Shalom, salama melambi lako kita mintu solanasang salama si tamu ulendui paananungan ta kita toraya bak tu rehat. Allo Senin tanggal 22 bulan Karua tahun 2022. Ta mani parandu kitu katuan talante allo marasan di patu. La tabasa siala ya tananung solanasang tu kadan na puang matua. Dulu na dio maito maiko mita patu tumpenan tatamas sambayang umpalaku pa atunduan langan puang tatumampatah tamas sambayang. Puang ambe mama selan kadatuan suruga. Puang kita ambai ambe ulendui anak mi Yesu Karistu puang pelak bak kasalangki. Makure sumanga kan puang lantai melambi to temo. Belan na milik kan dio mai mamaki si tuang kalimanaman. Na to temo puang lante allo marasal laki patum hamalikan laki parandangan ni laki basah tu sangtan ka dalam mesura amadatu. Mengandokan mati kalemi o puang anarondongkan penama sallo na yate kada la di bainan sia lane perangi tau mi batu umba pantan umba nani lamen na lainan lan mata pak perangingki. Mapasare kan mati kalemi puang ulendui puang Yesu Kristu. Amin. Ia tu pak basan talante melambi to temu mangka dipasak ka alamai Yeremia pasal pitu angka misa saya ko 15. Yeremia pasal pitu angka misa saya ko 15. Na ya tula dibasa lante melambi to temo ia motu angka mak penduan saya lako angka mak pel 5. Indonesia tu kadang napuang matua nakua. Maleko amu bendan dio bak babanuan napuang. Siapa ngadaran ni dio te kada ya te kumua. Perangimi tu kadang napuang. Mintu to Yehuda tu tama bak ya te laminumba lako puang. Indonesia tu kadang napuang na mintu mak dan maritik. Kapenomban na to Israel. Nakua. Pemelo itu mintu lalan mi siapa penggauran mi. Angku paun nisung marampak ko milan tondok ya te. Dami patongan itu kada pak pakena tu nakua. Ya mote tu banuan na puang. Banuan na puang. Ta ena tongan to. Apa ya ke mi pemelo tongan itu lalan mi siapa penggauran mi. Sia iya ke malambo komi umpaulai saluna tu tau anna solana. Amin. Toma tuangku sia syulu solana sang pantan umbadini tau rolante melambi to temo. Na kuatu tema pak nanungan tadau perang itu parentana puang. Perang itu parentana puang. Syulu solana sang ia to diometon na tae patu disanga saki corona. Ya ke lo minggu den tu penatua bak tu diaken bendan dio to bak ba pak mingguan untamu itu me kombongan ke rampoi mak minggu. Biasana si salama ki si dipasituang petawa mami. Si tondon mabaleles ya dipasituru pekutana kaboro kumua malapo siara kah. Marana ko kareba. Pak basanta umpokada diona parentana puang matua uswai Yeremia bendan dio bak babanuan na puang untamui taun na puang tu saya menomba dio banua kabusungan. Apa ya tu disuan Yeremia tangnya kumuan nasi salama kombongan kirampoi. Sangadin na disua bendan la umpokada pengadaran parentana puang matua. Pengadaran tu na parampo Yeremia yamu tu nakua. Pemelo itu mintu lalan mi siapa penggauran mi.
Angku pau nisong marampak ko milan tondok ya teh. Da ami patongan itu kada pak pakena. Tunakua. Ia mo te tu banuan na puang. Banuan na puang. Banuan na puang. Den pangadaran pak pakena na pentoi kumua. Ya ke saimi dio banua kabusungan menomba. Mana salah salama muirakan na tonto umpogau dosa. Dipakilalalan ayah kasera saya lako sang pulo kumua. Sai komi noloi puang lan banua kabusungan na anna marasan. Boko, papatean, siapa sandak salu lako rampanan kapa. Umpolai sumpatang tongan. Memala komi lako baal sia mengkaola lako kapenomban senga. Tutang na tandai. Anna mukun untonganan kalena kumua tilendok mokan. Syuluk solanasang tu nakamasi puang matua. Mama sepatu puang lako kalena anda pakilale kumua anda mingkatoba. Ia moto ketarang itu pak pakilalan na puang. Da anta pamakarra penanta. Sangadina la diperangi anta mingkatoba. Suuding napakai nga peki puang. Amin kadan na puang matua. Syuluk solanasang ta tuku solanasang ta tole masambayang langan puang matua. Ta masambayang. O puang kapenombang kilan suruga. Kure sumanga tu kadami puang lante melambi ito te mangka kirangi. Na puang pena masalo mora umpakaloloi te kadami iden itu tipipa na tasu lambe te puduku marigan na tau mi puang. Na deno pak nia tu tomak perangi. Ia tu pena masalo duka lameng karang anna marorong te kadaya te puang. Na menalainan na tontong di pogau ulan mintu sulapa katuangki. O puang ambe mamaselan suruga. Dio tingayo malabi mu puang mengakukan kumua. Ya te kami panampami toma dosa kan. Ya moto puang tontong komi umpagari tu kasalangki. Lante alo marasan kipatu puang. Tontong mo komi maturu-turu mi kamesekan mianta akan lante alo ya te. Angki karang itu pengkarangan kitu situru na lalan pak porayami. Mi pamaleke kan opuang tulan marasan lan kamaramunan batang kali. Pasakke te me tananangki, pasakke tu tanan dapoki, pasakke itu me batik ki opuang. Pantan-pantan umbanan ni torro. Opuang ambek memaselan kadatuan suruga. Sisolam mokan lante allo puang. Masambayang kan mipagari kan umpotete sangan na puang ki puang Yesu. Ia mo juru salamaki. Amin. Suluk solanasang ramporan dana indek totu pananungan talante melambi totemo puang tontong umpasake ki mintu solanasang salama.